wings. Man sy brwd ar ei hyn. Ddath i nôl yng ngole'r nos. Llwyb y lleuad ger y ffws. Calon ddo yn rhedeg glas. Ac yn ei llaw gar y glas. Ti a doriad glaw a 12 mlynedd yn y daw gyda'r cof ohono e chwarae Sion y ddeimlo'r sgel wedyn draw i'r mynydd glas Gres y dydd yn codi'r iach wrth i'w lyged edrych daw Garreg arall yn ei law A mae'r esgyd nawr yn dwy A'r garreg nawr dal yn dwy Dal yn dwy Beth fi'n madde, beth fi'n cofio, wyt ti dal ar ôl. A yw'r tîm di symud gormod ers y dyddiau ffwrdd. A mae'r esgyd nawr yn dwy. A yw'r garreg dal yn dwy. Dal yn dwy. Dal yn Garreg las. Beth hwyl iawn? O ble ti'n dod? Yna Llechryd i ti? Llechryd, ges i, fi di iwso'r gag ma trwy'r wythnos, ond mae'n wir. Ges i'n ngeni'n Aberteifi, Ie. a wedyn ceir nhw'r maternity ward. So sa'n gwybod beth hwnna'n meddwl? Ni ffili cwp ar Broke them all there. Ceiwch e nawr!